všeč. Hitro, pridi! Ach, to si ti, Michec. Kako si me prestrašil? Pridi že! Danes je vseeno, če si umita ali ne. Največje dogodivščine ne smeva zamuditi. Kam pa že spet hočeš? Pomisli, moji prijatelji so prišli na tale svet. Kakšni tvoji prijatelji? Si že popolnoma znorela? Ne poznaš mojih prijateljev? Lutke in lutkice vendar. Ja, seveda, lutke. In kje so tvoji prijatelji? V neki čudni vasi. Mislim, da Šmihev. Tam imajo nekakšen kikel, kakel. Kikel, kakel? Ah, Michec, gotovo misliš cikel, cakel. Kikel, kakel, cikel, cakel, vse eno je. Tja morava in to hitro. Prijatelji že čakajo. No pa pojdiva. Potem me pa primi za roko in z mano skoči globoko v belo, zeleno, rdeči vrtinec. Klipe, klop, blim pod gore gre v galop. Klipe, klop, da se trese pot in strop. Klipe, klop, blim pod gore gre v galop. Klipe, klop, da se trese pot in strop. Klipe, klop, blim pod gore gre v galop. Klipe, klop, da se trese pot in strop. Ticho, Maja, se boš zbudila. Ticho sem rekel. Klipe. Ticho. Seveda te bom. Ne boš me, ne. Pa kako te bo? Nehajte se že kregati. Raje eno zapojmo. Ja, zapojmo. Ha! Sem vas pa zasačil. Namesto, da bi spale, praznujete. Ha! Kdo pa je? Kdo? Vaš prijatelj, Mihec Mahec. Mihec, stara sablja! Prijatelji, Mihec je tu. Mihec! Halo, Mihec! Kako si nas prestrašil? Da je bila dobra. Same neumnosti se ti hodijo po glavi. Pridi in praznujmo. Kaj pa vi delate tukaj v Šmihelu? Lutke rezimo, samo poglej si jih. Kako ste jih utrudili? Kaj ste pa naredili z njimi? Veš, že mesece vadijo igri med angelom in hudičem in smrt zaradi mrtvega. Sicer so zanimive igre, a mi se ne damo kar tako. Če me hočejo voditi v to smer, pa grem v drugo. Namesto, da bi se zavrteli, se uležemo na tla. Ah, tu je hec. Koga pa vi igrate? Jaz igram Lidijo. Jaz pa Jano, jaz pa igram Vero. Jaz Magdaleno. Martina. Jaz pa Benjamina. Jaz pa Borisa. To si pa moramo gledati. Toliko norcev na enem mestu. To redko kdaj vidiš. Michec, Mahec, Mihec, Mahec. Majna Gaja.